ما بخیردی تماشی کردوخه قدرگرانی از دونی برنامه خود شماره قلا کمارا کردستانی بکری کردان تاریخte بگومان تایی devleti o miri avan kerdi. Medi, Deysemi, Şeddadi, Mervani, Eyyubi, Miri Seşkirvan, Botan, Soran, Baban, Useyninan, Miyanini avaniyanda bi. Seserrane desu nev u vistandı, dünyadı, netevi devleti kevmiyay. Şaran destpe diyar kerdişe ameye koy kert. Kurdanzi tayı heyuldayışı kerdi. Hem vera İmparatoriya Osmani u hemzi vera İrani çend servedaretişi bi. Hoverdayışı Kurdanı Rojelati Kurdistan'ıydı. Bu taybeti komara mahabadi vayre zay avzeliya. Mani nuşteye khodu tene bala roniyayiş u rejayişe na komara bide. Yen o zanayene ki şer dünyaya dediğini yuviye elula hazar neysu hiris nevidi به هریش آلمانیای ورا پولانیا دست پکرد. شهر ولای خیلی ولاتان بی. یویا سوویتان، امریکا و انگلیستانی مابین خود همکاری کرد بی. سر را 1904 یویده هیری devletan erde İrani sero serdestiya xo hira kerdi. Hetekra Amerika u İngilistani herrani başure İrani grüt bi bede bandora xo heteki binira Yevya Sovyetan vakure İran'ide aktif bi. Herema mahabadide aktiviteye ni hezan Çin bi. Kurdi Rojlate Kurdistani na revşira feydedar bi u inan teşrina verena hazaro nüsü çövrest dedide rexistina biname komelaya civani Kurd avan kerdi. No vakt Yevya Sovyetan mahabattı dest petayı xebatan kerdi. Cigerayok arhi Roosevelt diyar keno ki de ajanı Yeviye Sovyetan Abdullahov u Hacıyov amey mahabat. Abdullahov tiyadı dekevtu dikaneke meyi Armeniyan. Dikandı raşte merdimekiyo kınze heremiye kurdan grevit pipra amey. Merdim gredayı komelabi. Ni pevinayış radıma Abdullahovi rexistini reydi tekili vraşti. Na çarşevada komeleka bin amey Komeleya tekiliyani kulturi Kurd u Sovyetan Roniyaye. Yeviye Sovyetan birasti idarekari komela zedi ne ezibnayene. Miyane rexistini de sereke eşira şikaki Emirhan Şerifi, Emir Esad, Karani Ağa Useyninan estbi. Herindani porçayandı idarekaro hida hunerin lazım bi. Name Gazi Muhammedi no dem zaf şukliyene. Mahabattı merdimeko namdar bi. Babi ezi Gazi Alizi semede şare xo xeyli tekoşin kerdi. Gazi Muhammed hem şahsiyet o dindar hem zi dadger bi. Cigerayok Roosevelt anozvan ki idare Sovyeti vaşt Gazi Muhammed ibrazay ey seyfi Gazi miyane komeladı zabigere. İdare karane ki madzordu nişan dayı Gazi Muhammed ne vaştene. Çünkü o vayre kesayete otoriteri bi. La peyniydi Gazi Muhammed kevt miyane parti. Komela rexistina nim kanuni bi. Nuştoxo Kurd Abdurrahman Kasımlo Nusenoku rıxmokuna rexistini miyane girseyan da zaf ameyene hes kerdene vayre avaniyeka organizasyoni nebi. Rojelati Kurdistani hevcidare rexistina ki vayre bername-i siyasi u perspektife hiraiya bi. Ni kontekside Gazi Muhammedi inisiyatif grevt xodest u partiya nevi peşniyaz kerde. Necdi se resipiyani Kurdan başti dabizi. Tebağı de hazaryo vistu dediydi Partiya Demokratikiya Kurdistan-ı İrani Roniyay. Endam parti zafi komelara ameyene. Gazi Muhammed sereko yevine parti bi. Bername parti heşt maddeyan ra Braziyayene. Tayı maddeyi deyra balkeşi. Misal maddeya yevine de Nusiyano kuşaro Kurde İrani xebatan xoy heremi gani bixo idare bikero u miyane sinoran İrani de vayre heqi otonomi bibo. Maddeya de deyide de yeno vatene ki gani Kurdi vayre heqi perverde zvanı dayı ki bebe
û herranê Kurdan di ziwanê Kurdî ziwan û fermî bibo. Maddeya çarînê de nûsiyeno ki ganî wezîfedarê devletê miyanê şarê herêma di berê wî çînîtene. Maddeya pancînê mabêne dewûç û agayan de peymanekê formûlîkena. Ganîna peymanekê hem ameyê xwe dewûcan hem zî agayan garantî bikera. Bernameyê partî de çîyokê xeylê bala ancan û maddeya hêştina. Gorê na madde ganî per û şarî bi azadî teorî polîtîka bibe. Bernameyê partî qetî statûyek pêşniyaz kerdine. Miyanê şarî de hedkariya girdigirêwt bî. Tena tayî serekê êşîran tersayene. Bi rastî înan di vera komûnîzmî ters est bî. Newaştene mal û milkê xwe vîn dibikere. Nî miyanê de aşma teşrîna verena 1945 de serekê Barzaniyan Molla Mustafa Barzanî û nêzdî 1000 merdim edziyê çekdarî şinora kewtî Rojelatê Kurdistanê. Molla Mustafa Barzanî badocu generalek te de ofîseranê Yewîya Sovyetan rey de pêwînayîşî kirdî. Leşkeranê Yewîya Sovyetan zirê vat ki wa gorê fermananê Gazî Muhammedî tê bigero. Tebî Molla Barzanî nowaştîş qebûl kerd. Ajananê Yewîya Sovyetan aşmanê teşrîna peyene û qanûna 1945 de miyanê êşiranê Kurdan de xebatê xwe yê rêxistin kevlîşî zêdînayê. Tayê êşiran sey mamaş, mangur û dehpokrî paştî nedayê. Rexmenî tekoşînê azadî devam kerd. Pêşînê kanûnê de Tebriz kewt binê kontrolê hikûmetê şarê Azerbaycanê. No qewmiyayîş bêguman têgerayîşê Kurdî serozî tesirdar bî. Na çerçeve de destpanzê kanûna 1945 de mehabat de kombiyayîşê ku mühim û girt viraziya. Serekê êşiran temsilkarê PDK İranî Molla Mustafa Barzanî û hirî ofîserê Yewîya Sovyetan teorînî kombiyayîşî bî. Uza de hikûmetê şariyê Kurdî îlan bî. Gazî Muhammed vîst didiyê çeleyê 1946 de sê serê komarî veçîniya. Goreyê tayî çimeyan na rozê êlî wextî de komara Muhammadî amê îlan kerdene. Paytextê komarê Mehabat bî. Gazî Muhammedî fikriyayêne ki kokê Kurdan medan ra yeno. Ey formûlî kerdene ki Mehabat yeno manaya cahê medan. Hikûmetî şaristanê bi nameyê Mehabat bokan, nekede û ûşne girêwtî bidê serdestiya xwe. Miyanê hikûmetê de tayî fîgûrî û wezîfeyê zî xeylî balkêşî. Mavacê Birazayê Gazî Muhammedî Muhammed Hüseyin Han Seyfî Qazî wezîrê şerî bî. Cigerayox Roosevelt nûseno ki Seyfî Qazî Molla Mustafa Emîr Han Şîkakî Haman Reşîd Han û Zerobek herkî rûtbaya Mereşalî girêvte. Komara Mehabatê de herçî gorê bernameyê partî amê ca ardene. Dezgehanê fermiyan de ziwanê Kurdî şixuliyene. Domanan perwerde bi Kurdî girêvtine. Warê çapemenî de xeylê weşanê rûmetinî qewmiyayê. Misal organê çapemeniyê PDK İranî Kurdistan, kovara Cinyan Halala û kovara Domanan Grûgelî Mindalan miyanê nî weşananda bî. Yewzî kovarê edebiyatiyê bi nameyê Hawar û Hilal weşaniyayê. Nî kovarê çapxaneyeke bi destê Yewîya Sovyetan diya de weşaniyayê. Komara Mehabatê de tiyatroya Yewîn zî amê akerdene. Oncuna ciniya Kurd İran de reya Yewînê wayîrê heqê terbiyayîşê cuya siyasî bî. Komara Mehabatê de bezirganî izafî Yewîya Sovyetan rey de viraziya bî. Bi taybetî mabênê hikûmet û wayîranê her de antagonîzm û sinifkî est bî. Badê ki komarê îlan bî, tayî wayîranê her re cayê xwe veradayê û şî Tehran. Înan waşt ki pê hikûmetê Tehranî hemkarî virazê. İdareyê Qazî Muhammedî herrek wayîranê her ra mendî mabênê dewzanê beherreyan de parî kirdî. Tayî her rîzî diyayê keyê Barzaniyan. Rixmo ki îdareyê Kurdî xiret kerd ki mabênê wayîranê her
û devizanê xizanan de pek evtiş virazo sınıf serdesti nêzdîna polîtika nebî. Komara di şiîra Dildarê ya namê Rêbîn Yunus Raûfiya bi nameyê ey rexîb sey marşı ameyê qebûl kerdene. İdareyê Kurdî hêrinda qewetanê asayişê İranî artêşa xwe awan kerde. Yeno fikriyayê ki anatomiya çêkûya pêşmerge deyagê Komara Muhammedî bena. Badê roniyayişê Komara Mahabadî herêma İranî de rewşê awiriyayê. Mabênê Yewya Sovyetan, Amerika û İngilistanê de peymaneke imzibî. Goreyê peymanı nî qewîtî İran ra vêciyayê. Yewya Sovyetan yewzî hikûmetê Tehran rê de derheqê wêtîşê neftî de pek kerd. Binî hawayekî Gulanı 1943 de İran de yew leşkerekê Yewya Sovyetan nemendbî. Artêşa İranî aşma kanûna 1943 de verî êrişê Azerbaycanî kerd, bado kewtî Mehabat. Tiya de vera hezanê İranî tu xweberdayîşek nebî. Keyê Barzaniyan rema nekede û uşnû. La Qazî Muhammed û merdimê zî Mehabat dimendî. Mehkemeya leşkerî bado derheqê înan de cezaya mergî daye. Bi rastî Rojhilat û İran de popülarîteya Qazî Muhammedî est bî. Coka hikûmetê Tehranî verî newaşt ê dardibikero. Labelê badocu qerarê xwe bedilna û hîrîstê adara 1944 hawtî de rastiyê çarçira de Qazî Muhammed, Seyfî Qazî û Sadir Qazî qetil kirdî. Tenkîrokê hetê Komara Tirkiye ra serranê 1920 û 1920 de amê rayra berdene Rojhilatê Kurdistanê de zî qewimiya. Nî konteksî de nî di dewletî manene pê. Vaneke hesp ne awuriya tena rengeci awuriya. Temaşî kerdoxê Ercayî seba sebr û eleqeyê şima xêlî spasdarî. Keremê xwe ra kanalê ma YouTuberê abone bibe. Xizir şima de heval bo.